вист преподобне, молитва Твои поштени, и слеза пребивали, Отче Иоанне, моли Христа Бога, о душах наших, и нине и присно, и во веки веков, амин. Гаврило вештавшо Тебе дево, радуйся, со гласом во площта, че се все владика, к Тебе скатем ки воде, яко ще рече праведни Давид. Явилась ја еси, чиршања небес, поносиши зиждителя Твоего. Слава всевшему святя, слава прошедшему из Тебе, слава свободившему нас Рождеством Твоим. Пак смирно Господа да се помоли. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй, не запази Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Поменем заедно с всички свети, Пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша, Богородица, Преснодева Мария. Святая Богородице, спаси нас. Нека сами себе с недрагителности живот на Христа, Бога да отдаде. Тебе, Господи. Защото Твое въздай Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Благопраздни, Јосиф древесне, пречисто е Твое тело, плащаницеју, чистокју обвив и благоками, во гробен нове за гриф положи, но тридневен воскресале спи, Господи, подања мирови, велио милост. Воскресни, Господи Боже мој, да вознесе се рука Твоја, не забуди Боги Твои до конца. Мироносицам женам при гробе представ, ангело пијаше, мира мертвицу прилична, Христос же искленија јави се чужд, но возопите воскресе Господ, подања мирови велио милост. Слава Отцу и Сину и Светому Духу. Званию Господа Твоего последова, мир оставиле си, и вся мира прекрасная, преблаженне, Отче Иоанне, претерпел же еси усердно, озлобление пустинное и мужески отразиле си полки бесовския, тем же Христу Твоё память, песен ми восхваляем верно, и нине, и присно, и во веки веков. Амин. Обновила еси чистая божественным Рождеством Твоим, истлевше страстни земнородных, мертвенное существо, и возвела си вся от смертных жизней нетленных, тем же Тя по-много восхваляем си, Дево препрославленная, яко же прорекла Аси. Преселник би от земни отечества Твоего и любовью всё земною оставив, на гору возвел си и до небес возвисился си исто, человеки наставляя на путь спасения, тем же и вселился си в землю кротки, и ангелски чудотворче
Отио показа се прометленија, се радосте, Господи, слава Тебе. Раби Господа, алелуја, хвалите име Господне, хвалите раби Господа, алелуја. Стојашни во храме Господни, во твори дом Бога нашего, алелуја. Господи, имя Твое и памет Твоя протирот, алелуја. Доме Израиль, благословите Господа, доме Аарон, благословите Господа, доме Леви, благословите Господа, алелуја. Бојашкися Господа, благословите Господа, благословен Господ од Сиона, живи во Иерусалиме, алелуја. Исповедайте се Господе, јако благ, алелуја, јако век милостигов, алелуја. Исповедайте се Богу, Богот, алелуја, јако век милостигов, алелуја. Исповедайте се Господе ми, Господе, алелуја, јако век милостигов, алелуја. Сотворшему чудеса велија единому, алелуја, јако век милостигов, алелуја. Поразившему Египта с певници его, алелуја, јако век милостигов, алелуја. И извлечему Израиля од среди, алелуја, јако век милостигов, алелуја. Рукою крепкою и мишцею високою, алелуја, јако век милостигов, алелуја. Разделшему Черное море разделенија, алелуја, јако век милостигов, алелуја. И проведчемо Израиля посред его, алелуја, јако век милостигов, алелуја. Достојание Израилю рабо своему, алелуја, јако век милостигов, алелуја. Јако воспирени наши помјатуни Господ, алелуја, јако век милостигов, алелуја. И избавил ни ест врагов наших, алелуја, јако век милостигов, алелуја. Да ја и пишто всякој плоти, алелуја, јако век милостигов, алелуја. Исповедайте се Богу небесному, алелуја, јако век милостигов, алелуја. Ублажаваме те, Отче наш Јоанне Рилски чудотворче. Облажаем Тя преподобре, Отче Иоанне, и чтем святою память Твою, наставниче монако и собеседниче ангело. Облажаем Тя преподобре, Отче Иоанне, и чтем святою память Твою, наставниче монако и собеседниче ангело. Терпя потерпе Господа, и внят ми, и услыша молитву мою, аллилуйя. Дека бих јако птица, особјаш как јас ја разде, аллилуйя. Предсред Господа предо мною вину, јако одесною мене, да не подвижусь ја, аллилуйя. Чест напред Господе, свет преподобри ке го, аллилуйя.
слава Тебе, Боже. Аки пак смирна Господа да се помоли. Господи, помилвай ги. Защити, спаси, помилуй, да запази Боже, с Твоята благодат. Господи, помилвай. Като поминем заедно с всички свети, Пресветата, пречиста, преблагословена, слава Владичица наша Богородица, Преснатева Мария, нека сами себе си и други целести живот на Христа благодатен. Тебе, Господи, Защото си благослови Твоето име и се прослави Твоето царство, на Отца и Сина и Святия Дух, сега и веки во веки веков. Амин. Пастирскою хитрост воспри, разумне опасале си стадот Боже, преподобне Отче Иоанне, Христова во вседушно вожделеле си ученија, неже просветио сјае си и кревности ангелска Божидија, се воздвигаме си едино мудрено прославляти Господа. Богу носе Иоанне римски чудотворче, моли Христа Бога, грехов оставление даровати, чуждим любовью святую память Твою. Благословени си, Господи, научи меня оправданием Твоим. Ангелски собор, удивись, я зря Тебе, мертв менившися, смертною же спасе, крепост разоривша, и собою Адама воздвигша, и от ада се свободша. Благословени си, Господи, научи меня оправданием Твоим. Почто ми размилостивни мисли зами, о ученици разтворяйте, признае ся во гробе, ангел мироносицам вещаше, видите ви гроб и уразумейте, спас воскресе от гроба. Благословени си, Господи, научи меня оправданием Твоим. Зело рано мироносиците чако ко гробот Твоему ридајушкија, но представник ангел и рече риданија време престане плачите, воскресение же апостолците. Благословени си, Господи, научи меня оправданием Твоим. Мироносици жени смири пришедшија ко гробот Твоему, спасе риданку. Ангел же клим рече глаголе, што с мертвими жива го помишљаете, јако Бог воскресе од гроба. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, поклоним се Отцу и Его Синови и Светому Духу, Святой Троице во едином суштестве, серафим и зовоште, свят, свят, святе си Господи, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Жизнодавца рочи, греха дево Адама избавила си, радост же печали место подала си, пачија же од жизник се направи, из Тебе воплотили се Бог и человек. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. По страсти шедше во гроб жени, во еше помазати, тело Твое, Христе Боже, видеше ангели во гробе и ужасовше се, глас послишат го од них, яко воскресе Господ, подаја миру и верию милост.
на небо очи пуштаю моего сердца, к Тебе спасение Твоим сиянием. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, помилуй нас, согрешающих Тебе много, на всякий час, о Христе мой, и дашь образ прежде конца, покаятися Тебе, нине и присно, и во веки веков. Амин. Святому Духу еже царствувати подобае, освещати, подвизати твар, Бог воест, единосущен Отцу и Слово. А ще не Господ би бил в нас, кто доволен цел, сохранен бити от врага, купно и человекоубийци. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Зубов их не предашь, спасе Твоего раба, и бойовим образом намя подвизаются рази мои, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Святому Духу живоначалие и честь, всяко созданная, яко Бог си, силою соблюдает во Отце, Сином же. Надеждися на Господа, уподобиша се горе свете, и же никако же движутся прилоги браживи. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. В беззаконии рук своих да не прострут, божественне живошли, не оставляет Бог Христос, же зла на жреби свое, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Святым Духом точится всякая премудрость, отсюда благодат апостолом, и страдалчестве венчаются мученицы и пророци зряд, и прокимен глас втори, восстани, Господи Боже мой, повеление, им же заповедали си, и сон людей обиден Тя. Господи Боже мой, надявуват спасения, восстани, Господи Боже мой, повеление, им же заповедали си, и сон людей обиден Тя. Восстани, Господи Боже мой, повелением, им же заповедали си, и сон людей обиден Тя. На Господа да се помолим. Господи помилуй. Защото се сям Боже наши сърце Ти прибъдваш, и на Тебе Отца и Сина си Те да въздаваме слава, сега и винаги во век веков. Сега се удостоим да слушаме стото Евангелие, Господа Бога да молим. Помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ще се прочете Светото Евангелие от Йоанна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В това време Мария стоеше при гроба отвън и плачеше. И като плачеше, настигна в гроба и вижда двама ангели в бяло облекло да седят, единият при главата, а другият при нозете, дето беше лежало тялото Исусово. И те й казват: жено, защо плачеш? Отговори им: дигнали Господа моего, не знаем де са го турили. Като рече това, обърна се назад и видя Исуса да стои, а он не знаеше, че е Исус. Исус си казва: жено, защо плачеш? Кого търсиш? Тя мислиха, че е градинарят, казва му: Господине, ако си го ти изнесъл, кажи ми, не си го турил и аз ще го взема. Исус си казва:
Марио, тя се обърна и му рече: Равуни, което значи учителю. Исус и казва: не се допирай до мене, защото още не съм възлязъл при отца си, но иди при братята ми и им кажи: възлизам при моя отец и при вашия отец, и при моя Бог и вашия Бог. Догожда Мария Магдалината обажда на учениците, че е видяла Господа и че това и каза. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Като видяхме Христовото възкресение, нека да се поклоним на Святия Господ Исус, който е всички безгрешен. На Твой кръст се покланяме, Христе, и Твоето свято възкресение възпяваме и славим, защото Ти си наш Бог, освен Тебе други го не знаем, и с Твоето име се именуваме. Доведете всички верни да се поклоним на Светото Христово възкресение. Защото ето чрез кръста дойде радост за целия свят. Всякога благославяйте Господа, нека възпяваме Неговото възкресение, защото Той, като претърпя разпятие със смърт, смъртта разруши. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост, моята щедрост, да бъде между моите. Много пъти ме умили в моето беззаконие, учително в моите беззаконите се съзнавам, и моят грях е винаги пред мене, пред Тебе ли ще се реши. Лошото пред Твоите очи, извърших и че си прав. На Твоите представи, че скоро като беззаконие съм зачена. Поради майки ме, като обикна истината в сърцето. И вътре в мене ми е мъдростта си. Порази ме с сопи, ще бъде чисто ми, ще бъде повял от смях. Дай ми чуя радост и веселие, и ще се зарадат Господи, от Тебе са прошени. Отвърни лицето си от преповедени и избави всичките ми беззакони. Сърце чисто създай от мене, Боже. Здраве дух, обнови вътре в мене, не ме отвържат лицето си, свети Твоето чудотик от мен. Върни ме радостта на Твоето спасение и с властния дух на твърди беззаконни. Ще науча на Твоите пъти, ще ни честливите към Тебе, ще се обърнат. Избави от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение. Езикът ми ще възхвали Твоята правда, Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвести Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих ти дал, но със съжаление не благоволиш. Жертва, Бога и дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено, Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион, по Твоето благоволение, възгини истините Иерусалимски. Тогава ще Ти дадат угодни жертви на правдата, възложение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, молитвами апостолов и преподобного Отца нашего Иоанна Рилского, милостиве, очисти множество согрешений наших, и нине и Христу, и во веки веков. Амин. Молитвами Богородицы, милостиве, очисти множество согрешений наших. Помилуй ме, Боже, по велици и милости Твоей, и по множество щедрота Твоих очисти беззакони. Воскрес Иисус от гроба, яко жебро рече, даде нам живот вечный, Спаси, Боже, Твоя народ и благослови Твоето наследие. Посети Твоя свят с милост и щедрост, утвърди силата на православните християни. Изпрати върху нас Твоите богати милости. По молитвите на Всепречистата наша Владичица Богородица Преснодева Мария, със силата на честния и щурящ кръст, по застъпничеството на честните безплътни небесни сили, по молитвите на честния свой пророк, Свети Крестител Йоан, на светите славни свекални апостоли, на светите славни доброволни мъченици, на преподобните богородици наши отци, на светите наши отци и вселенски учители и светители, Василий Велики, Григорий Богослов, Иоанн Златоуст, на светите наши отци равноапостолни,
просветители Кирил Методий и техните сети ученици, Клементино, Описки чудотворци, Сава Горас и Гевари, на сетия Боговерен цар Борис Михаил, на сетия наш отец Иоанн Постенжител, Римски чудотворец, на сетите наши отци Орион епископ Пломбински, Евтимий патриарх Терновски, Софроний епископ Рачански, на преподаватели богоноси наши отци Гаврил Лесовски, Киво Сеговски, Прокопшински, Теодоси Тръвски, Паисий Календарски, на сетите славни допробовени мъченици, Георгий Победоносец, Дмитрий Мироточеви, на сетите мъченици Георгий Николай Софийски, на преподавата наша майка Петка Параскева, на сетите праведни богоци Йоаким и Ана и на свети пророк Йоил и свети мъченик Луар, и чиято памет чувствуем на свети Бог. Но молим се да му милостиви Господи, чуй нас грешни, които се молим и помилвай. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Помилуй, старши дростите, народния Твой, синско си благословен, царю пресветия, благиш страж Твой дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Воскресали се от гроба за силни спаси, яко видев чудо, ужасе си, да ти мертви госташа, тварже видеш ли срадъци тебе, и я дам с веселица, и мир спасе мой възпевает тя присно. Слава Воскресение Твоему Христе! Ангелскому житию пореднова преподобен ся земна и оставив по Христу претекал си, дуго заповеди ограждая се, явил се си столб непоколебим. От вражих нападени ден зовем ти, радуй се, Отче Йоанне, светило пресветло е. В словесети деле на земни посияше го и спасово учение совършивша. Земнаго ангел и небесного човека Йоанна славна го сушек, че се похвалим, си верни и си се поющи и к нему глагольще, ради се средеческое прозевение, ради се постигное възпитание, ради се от юности Бога, возлюбиви, ради се вся всего мира во нивочтоже, мениви, ради се иже, високо е житие постническими труди показави, ради се злокоснем него смие попием терпение Твоего, низложивие, ради се, на горах, яко сонце восияви, радуй се, гори и холми, благоухание, изпълниви, радуй се, гради и меси, просветиви, чудеси, радуй се, свят, страни, озариви, добродетелни, радуй се, стадо, в коему твърдо е ограждение, радуй се, благочестиви, победно е венчание, радуй се, Отче Йоанне, светило пресветло е в 19-ти ден на месец октомври, неделя сутрин, празнуваме светлата памет пророка Иоиля и святаго мученика Оара и преподобна го отца нашего Иоанна Рилского чудотворца, тех молитви Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Отверза уста моя и напомнятся духа и слава отливно Царице Матери, и явлюся светло торжествуя, и Господня радуйся, Твоя чудеса. Хвалим, благословим, поклоняемся Господи, поющи превозносяще, Бог ся велики. Отсрок и благочестивия пещи, Рождество Богородично спасло есть, тогда по образом мое, ни нежедейство мое, вселенную все возвизать преди Тебе, Господа, пойте дела и превозносите Го во вся веки. Богородице, Матер света, песни возвеличи. Величи душа моя, Господи, возрадова се дух моя, Боже, спасем от тема. Честнейшою херовим и славнейшою, без сравнения серафим, без истления, Бога слова родшою, сощою Богородицу, я величаем, яко презрен смирение раби своя, се учила жадня, сирома
честнейшою херувим и славнейшою, без сравнения серафим, без истления, богословородствую, сочную Богородицу, я величаем. Яко затвори невеличен силни и свято име Его и милост Его, роди родом боящиня Его, честнейшою херувим и славнейшою, без сравнения серафим, без истления, богословородшую, сочную Богородицу, я величаем. Сотвори державни сил свое, растучи гордие мисли, сердца их, честнейшую херувим и славнейшую, без сравнения серафим, без истления, богословородшую, сочную Богородицу, я величаем. Изложи силни со Христом и вознесе смирение, а учти исполни благ, и богатяшния свят постичти, честнейшую херувим и славнейшую, без сравнения серафим, без истления, богословородшую, сочную Богородицу, я величаем. Восприят Израиля от друга своего, помянути милости, яко же глагол Отцем нашим, Аврааму и себе него даже до века, честнейшую херувим и славнейшую, без сравнения серафим, без истления, богословородшую, сочную Богородицу, я величаем. Свят земнородный, да взыграется духом просвещаем, за торжество же, словник умов, естество, почитающее священное торжество Бога Матери, и да вопиет радостью всеблаженная Богородице, чистая Преснодево. Аки пак смирно Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй, не запази Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Като помилим заедно с всички свети, Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Славна Владичица наша Богородица, Преснодева Мария. Пресветая Богородице, спаси нас. Нека сами себе си други ценности живот на Христа, Бога да даде. Тебе, Господи. Понеже Те парат всички небесни сили, затова ние на Тебе Отца и Сина Святето възнаваме слава, сега и винаги во век веков. Аминь. Свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш. Возносите Господа Бога нашего и поклоняйтесь подножию ногу Его, яко свято ест. Два ангела, видевши внутрь гроба, Мария удивляшеся и Христа не знающи, яко вертоградаря вопрошаше, Господи, где положил ли си тело Иисуса моего, звание жен того познавши, бити самого спаса слышал, не прикасайся мене, ко Отцу отвожду рци, брати мои. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Радуйся, пустыня римская, веселися, иноков сословие, придите тебе при, раку подступивше преподобного, токи проливающую исцелени, песними похвалами, воззовем к нему глаголюшке. Радуйся, средеческое прозявление и постели доброе воспитание. Ниже и присно, и во веки веков. Аминь. Непроходимо
Святојот Бернардинојот, плодовитојот маслино, кадилницо всезлатојот, божествени огн носјаштојот, стамно небеснија мани и светоносни облак, Богородицо, святојот си прославим, всякое дихание да хвали Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Го вишни, Тебе подоба песен Богу, хвалите Го си ангели Его, хвалите Го вся сили Его, Тебе подоба песен Богу. Сотворите книг суд написан, слава сија буде всем преподобни Его. Всякое дихание и святва, ја славите Господи, яко крестов смерто разнил си, да покажеш и людям меже из мертвих смо воскресение, яко един чело веко любец. Хвалите Бога во свети Его, хвалите Го вежени сили Его, далеко и јоде, како војни војовиша, срекошти цапрја, очто Бог камене сохрани, камене жизни, или погребена вода дадя, или воскресе мо поклоняся, глаголюще с нами, слава множество, щедротво и спасе наш, слава Тебе. Хвалите Го на сила Его, хвалите Го по множество вели, честитяй Го. Радуйте се, люди, и веселите се, ангел светяй на камени гробне, Той нам благове стибере. Христос воскресе из мертвих, спас мира и исполни всяческое благоухание. Радуйтесь, люди, веселитесь. Хвалите Го в гласе трубне, хвалите Го в псалтири и го след. Преподобне Отче и Иоанне, Ти и Го Христово на рамозе, доблестvenera и Ти вражие поправи си. Тем Тя верою си почитаме, о предблаженне монашество još ни похвало, Теже Христа непрестанно моли, спасти души нашия. Хвалите Го тимпаненице, хвалите Го в кимвале доброгласник, хвалите Го в кимвале восклицание.
всякое дихание да хвалит Господа. Верою совшепше се си, яко постникът тя, Христова чествуе, Иоаннерийски чудотворче, Отче наш. Радуйся, божествовале си, пустини непроходной мудрой, наставник бив честен, тем же к тебе ми верою взиваем, блаженне постников похвално, о нас молися по Господу, помиловатися душа нашим. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Преподобне Отче наш Иоанне, будуш тия ради жизан, в камень пропасте. Милости радия многи, и Отче Иоанне, моли Бога от нас. Не со проливаю ся тепле, сей сподобися и учащих ангелов и видения самого Иисуса, но естественная мудрство яко жена немощная, теже и под сиклаеца не прикасатися Христе, но побаче проповедница посилаеца Твоим учеником, им же благовествование носящих, и же